Ног информацион технологиты ӕнусӕн ис йӕхи домӕнтӕ. Ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы рӕвдздӕрӕй зонгӕ кӕнын ног информацион ресурстимӕ. Ацы хъуыддаг хорз ӕмбарынц Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кусджытӕ. Фӕстаг рӕстӕджы ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон балхӕдта типографион техникӕ, кӕцыйы фӕрцы уадзынц хӕрзгъӕдджын мыхуырон продукци. Ныртӕккӕ уыдон уадзынц сӕхи газет, журнал, буклеттӕ, чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы бонты скуыста сӕ видеостуди дӕр, цыран ис ног техникӕ, кӕцыйы фӕрцы сӕ бон у ӕмӕ аразой алыхуызон монтаж. Ацы хъуыддаг тынг ӕххуыс у журналистикӕйы факультеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕн. Это оборудование мы получили благодаря финансовой поддержке президента нашей республики. И то, что там еще небольшие нюансы были, докупили сами. Руководство нашего вуза докупило. Журналистикӕйы факультеты ахуыргӕнинӕгтӕ уайтагъддӕр базонгӕ сты техникӕимӕ. Бацӕттӕ кодтой алыхуызон видеоӕрмӕджытӕ, кӕцыты дзырдӕуы студентты царды тыххӕй. Ацы видео смонтаж кодтой сӕхӕдӕг, се мцахъхъӕн уӕрӕсейаг студенттимӕ. Ацы алӕвӕрд ӕрвылкъуыри дӕр цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры. И по договоренности с руководством телевидения, еще раз повторяюсь, в четверг после новостного блока 8:30 вечера наши материалы будут еженедельно выходить в эфир на частоте ГТРК «Ир». Это будут материалы, подготовленные студентами нашего вуза, не только журфака, но и других факультетов, которые будут развивать какие-то темы, направления, проекты, интересные им с точки зрения как студентов, так и жителей Южной Осетии. Это могут быть авторские интервью, телеочерки о преподавателях, о них самих, обо всем, о том, что их будет интересовать. Ног техникӕйы нымӕцы ис цалдӕр видео ӕмӕ фотокамерӕйы, кӕцытӕ дӕттынц фадат гъӕдджын нывтӕ исынӕн. Ацы хъуыддаджы университетӕн баххуыс кодта режиссер-документалист, интернет-телеуынынад «Иудзинад-ы» директор Кӕсойты Алан. Уый у профессионал, кӕцы техникӕйы хъуыддаг хорз ӕмбары ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ тынг феххуыс сты университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Кӕсойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст куы бамбарой ӕмӕ йыл архайын куы базоной, уӕд ацы техникӕйӕн йӕ бон бирӕ у саразын. Афтӕ ма режиссер ауагъта мастер-класстӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ студенттӕн дӕр, кӕцытӕ кусдзысты ацы студийы. В принципе, одними мастер-классами как бы обойтись невозможно, потому что нужен опыт, нужна постоянная практика, нужно постоянно ходить с камерой, что-то снимать, но с поставленной задачей. То есть, когда ставится четкая задача, что надо, ТЗ, техническое задание, что надо снимать, тогда опыт приходит достаточно быстро, рука нарабатывается, и потом можно уже смело делать все, что угодно. Вне зависимости от того, что он приехал в Южную Осетию для отдыха, он выбрал дни и в течение недели несколько раз проводил разные мастер-классы. Несмотря на то, что у нас новая аппаратура, мы полным ходом ее не использовали. И благодаря Косоеву мы сейчас будем на ней работать в полную мощь. Мах дӕр нӕхирдыгӕй стыр арфӕ кӕнӕм нӕ фидӕны коллегӕтӕн, фӕнды нӕ, цӕмӕй сын уа бирӕ ӕнтыстытӕ. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон».